Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ingkang kawula hormati menika pengaosan keluarga ya ugi jamaah Masjid Al-Ikhlas, keluarga saking Ibu Dahlia nggih. Ugi warga masyarakat samben apa samben nggih? Samben. Rahimakumullah, mugi kita sedaya pinaringan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ya ala kulli hal, kahanan napa kemawon kita menika nggih muji Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, sebab saestu kahanan napa kemawon, kondisi seperti apapun pasti keadaan terbaik yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Panjenengan yang ngerancang pengajian itu pun seket kapan? Leng rencana pengajian pun rapi dangu, bayanganipun nika listriknya orang mati ngoten nggih. Padang dan seterusnya. Alhamdulillah sakmenika qadarullah. Kondisi ingkang paling sae mesti Allah Subhanahu wa taala netepaken kahanan ingkang mekaten menika, tetap kita syukuri alhamdulillah. Bahkan alhamdulillah kula sami panjenengan sedaya ingkang sami rawuh menika wonten kahanan ingkang sehat walafiat, insyaallah nggih. Tetap terjaga kesehatannya, tetap menjadi kesehatan kula sami. Wujud syukur kita dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi amanah nggih jasmani fisik menika nggih kedah pun jagi. Bahkan menika dados srana supados kula sami saged netepi dawuhipun Gusti Allah. Nyatane nek lara niku arep nindakake dawuh ya rada rekoso to nggih. Pengine salat dengan ya kualitas yang terbaik, saged jumeneng kanthi sae, maca nggih mantep. Nek lara niku nggih boten saged. Maka alhamdulillah dalam keadaan sehat kita syukuri dengan bersungguh-sungguh melaksanakan apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan. Mugi kanthi syukur menika Allah lajeng nambahi nikmat dhateng kula sami. Nggih, la in syakartum la azidannakum. Kalau kamu bersyukur pasti aku tambahkan nikmat kepada kalian. Nggih, kosok wangsulipun ingatan wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Kalau kufur mboten purun syukur nggih, nggih pinaringan azab siksa sesuatu ingkang dadosaken kula sami malah mboten saged napa menika menikmati ya anugerah saking Allah Subhanahu wa taala. Sholawat dan salam iki menika mboten namung formalitas ning kula sami saestu ngraosaken tresna dhateng Kanjeng Nabi. Sehingga lisan menika mantep anjenipun mau sholawat krana raos tresna karena rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab saya itu Bapak Ibu jamaah rahimakumullah tresnane jeung Nabi dateng kula sami luar biasa. Harisun alaikum bil mukminina raufur rahim, menika Allah njenipun ngendika di ayat 128 surat Al-Taubah menika. Sangat menginginkan keimanan dan keselamatan bagi kalian itu jeung Nabi. Jeung Nabi menika le menggalih kita umat luar biasa. Ngantos wonten riwayat ingkang masyhur di saderengipun ya wafat sebelum meninggalkan dunia menika panjenengan pun sebat kaliyan Kanjeng Nabi, umatku Gusti Allah, umatku nyuwun supados ampun ngantos wonten setunggal kemawon saking umat kula ingkang dipun siksa. Maka ini kecintaan yang luar biasa saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang seharusnya kita balas dengan kecintaan yang luar biasa pula. Tresnane kita kalih dhateng Nabi menika nindakaken apa ingkang dados sunahipun, apa ingkang dados dawuhipun ya. Dan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika mboten namung mawi pengakuan lisan aku ki umate jeung Nabi Muhammad ning wonten buktine. Maka Allah Subhanahu wa taala ngenipun ngendika umat jeung Nabi menika kados pundi?
Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kufar. Yang wonten kan turin nanti kula aturaken wonten masjid iki nggih. Di ayat 29 surat Al-Fat surat ke-48 ayat 29 kita saged maos pangandikan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala kados pundi ciri sifat umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakjane kula terus iki jane ajeng ngaji napa iki. Jenenge napa Bapak? Wonten tema mboten? Boten nggih. Bebas mawon nggih. Iki paling angel tema bebas niku. Muhammadur Rasulullah, Muhammad adalah utusan Allah. Niku penegasan saking Gusti Allah bilih Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku saestu rasul utusanipun Gusti Allah. Sebab saben-saben rasul niku tentu harus dikuatkan adanya wahyu yang menyatakan menegaskan bahwa dia adalah seorang rasul. Terus mungkin nek wonten wong sing ngaku nabi, ngaku rasul niku wonten wahyu napa mboten yang menyatakan dia adalah rasul utusan Allah. Senaosa janipun begitu Muhammad niku sudah diutus niku kedahipun pun mboten wonten nabi dan rasul lagi setelahnya. La nabiyya wala rasula ba'dahu, enggak ada nabi dan rasul lagi setelahnya. Nggih. Sehingga nek bareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nek wonten sing ngaku nabi menika saged pun tampi napa mboten? Mboten, tidak bisa diterima, tidak boleh dipercaya karena sudah tidak ada nabi dan rasul setelahnya. Di ayat 40 surat Al-Ahzab Allah ngendika walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Muhammad itu adalah utusan Allah, ya, wa khatamin nabiyyin dan penutup para nabi. Gambaran penutup menika kesempurnaan kerasulan itu dengan diutusnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nanti diungkapkan oleh Nabi melalui gambaran yang Nabi ngendika kados bangunan apik banget. Aku lihat pada setiap sudutnya, setiap sisinya saya sangat luar biasa apik banget pokoknya bangunan itu. Ning saya wonten setunggal batu bata, wonten setunggal botol menika dereng dipasang. Ya, lalu Nabi ngendika akulah batu bata itu. Artinya begitu ditutup pun sempurna bangunan Allah. Maka begitu telah diutus Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka mboten wonten nabi, mboten wonten rasul malih setelah beliau. Oke. Kalau ada yang mengaku sebagai nabi dan rasul, niku mesti goroh, mesti ngapusi, mesti berbohong, bahkan kebohongan yang besar. Dan pembohong besar menika ya istilahipun dajjal. Dalam kitab Minhajul Muslim Syekh Abu Bakar Al-Jazairi mengutip hadis riwayat Imam Ahmad di antara tanda dekatnya kiamat menika nalika sak mangke muncul dajjalun, diungkap dalam bentuk jamak dajjal. Ya, dajjalun, kalau hadis ini mengungkapkan dajjal dalam jumlah yang banyak. Lebih dari satu dajjalun, dajjal. Terus sifatipun disebutkan yazumuna annahum nabiyyun, mereka mengaku sebagai nabi-nabi. Nah, tentu sinten sing ngaku sebagai nabi setelah kerasulan dan kenabian Muhammad SAW niku lebih tepat disebut apa? Dajjal, pembohong besar. Oke, nah kita terus pun contoh. Kemudian Allah maringi keterangan umatipun Kanjeng Nabi menika kados pundi walladzina ma'ahu, adapun orang-orang yang bersama dengannya. Tatkala ayat ini turun, ayat 29 Al-Fat ya surat ke-48 menika. Nalika ayat menika pun turunaken tentu ingkang nyarani Kanjeng Nabi menika nggih para sahabatipun. Ning nalika kurun sahabat menika sudah lewat, nah maka ini yang termasuk adalah siapapun yang menjadi pengikut Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam kalebet kula panjenengan sami. Sehingga mawi ayat menika kula panjenengan sami saged nilu iso napa nilu maca bercermin kita menika janipun leres umatipun jeung Nabi napa mboten. Dilihat dari sifatipun kados pundi Allah sampun maringi keterangan. Sepindah asyidda'u 'alal kuffar. Umatipun jeung Nabi menika keras terhadap orang-orang kafir, bukan
berlaku keras tetapi kuat dan kokohnya akidah sehingga memiliki ketegasan terhadap orang-orang kafir. Prinsip keimanan dipegang sangat teguh sehingga tidak ada campur baur dengan kesyirikan dan kekafiran. Jenenge iman tauhid menika kalih syirik dan kafir menika cetha benten nggih. Tidak bisa kemudian disamakan. Antara ilmu Islam yang bertauhid namun nyembah ibadah datang Gusti Allah niku dengan orang yang punya keyakinan lain yang keyakinannya menika sing dianggap Gusti Allah niku mboten namung setunggal niku dadi padha napa benten? Sami napa benten? Benten niku pakai pemikiran sederhana kemawon nek angka 1 karo angka 3 niku padha napa beda? Beda. Menjadi aneh nek wonten sing ngajak kabeh agama iki padha bae. Nek padha kok ndak milih gitu. Ya, justru karena berbeda kemudian kita harus memilih dari sekian jenis yang mboten sami karo wau. Maka kemudian kita mencoba mempelajari pundi ingkang leres. Dan seluruh nabi dan rasul itu mengajarkan prinsip agama yang sama di menika tauhid. Ayat 36 surat An-Nahl, ayat 25 surat Al-Anbiya. Wa laqad ba'atsna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wastanibut taghut. Sungguh kami telah mengutus pada setiap umat seorang rasul yang menyeru kepada umatnya an ibudullah, sembahlah Allah saja, jauhilah taghut. Niku saben-saben rasul niku menyerukan kalimat yang sama. Terus Nabi Muhammad menika nggih ngajak supados menungso menika nyembah ibadah namung dhateng Gusti Allah. Begitupun rasul sebelumnya, Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, sedaya menika mengajak umatnya untuk nyembah ibadah namung dhateng Gusti Allah. Ngantos Allah Subhanahu wa taala ngendika imana Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniyan walakin hanifan musliman. Ya, walakin kana hanifan muslim. Ibrahim itu bukan Yahudi, bukan Nasrani, tetapi dia orang yang lurus cenderung pada tauhid dan seorang muslim. Terus kabeh nabi, kabeh rasul menika muslim, agamanipun Islam dalam makna bertauhid, menyembah ibadah hanya datang kepada Allah Subhanahu wa taala. Pengikutnya Nabi Isa, kaum Hawariyun mereka nggih mengungkapkan hal yang sama, ishadu bi anna muslimun, saksikanlah kami ini orang-orang muslim, orang Islam. Terus Islam itu dalam pengertian ingkang leres nih bertauhid. Dan Nabi Rasul sebelumnya dari awal sampai akhir niku sedayanipun niku muslim, semuanya bertauhid kepada Allah. Maka umatnya Nabi Muhammad SAW itu teguh dalam memegang prinsip tauhid menika. Niki maknanipun asyidda'u 'alal kufar, keras terhadap orang-orang kafir itu memegang teguh keimanan dan akidahnya, tidak mencampur aduk ya keyakinannya dengan yang lain. Saniki kan dados fenomena nggih dicampur-campur gitu. Nggih. Wonten napa menika sholawatan ning gereja, wonten terus napa sembahyangan kan masjid malah sama tadi. Terus kemudian atas nama toleransi itu benar apa betul? Betul enggak? Niki model toleransi yang dulu dikehendaki oleh orang-orang musyrik di zaman Nabi yang menjadi sebab turunnya surat Al-Kafirun. Apa sedaya nggih? Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum nama a'bud wala ana a'budu ma abadtum wala antum a'budu nama a'bud. Terus lakum dinukum waliyah. Kok ngantos pun turunaken ayat menika, ayat-ayat dalam surat Al-Kafirun itu sebabipun apa? Ada latar belakangnya. Wonten riwayat yang kemudian disampaikan oleh para ulama dumugi dhateng kula pansah menika keteranganipun Kanjeng Nabi wekdal semanten menika ditawari model toleransi. Wong-wong musyrik menika melakukan berbagai cara bagaimana agar
Muhammad dengan dakwahnya niku bisa mereda, bisa melemah, ya. Karena banyak yang merasa terancam kepentingannya. Jadi pun Nabi Muhammad kalian para sahabat di dalam mendakwahkan Islam tidak punya kepentingan apapun kecuali ridhanipun Gusti Allah. Tapi justru kalimat tauhid ini yang dipandang mengancam, ya, kepentingan banyak orang yang memanfaatkan mungkin status sosial, harta yang banyak, kemudian posisi yang tinggi dan sebagainya. Maka mereka mendatangi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kemudian menawarkan, saya ingin Muhammad, aku sak konco kami ini mau, ya, dalam 1 tahun ke depan menyembah Tuhan yang kamu sembah. Ya tak melu carane koyo ya tak melu. Ning gentenan nggih, setahun berikutnya kowe karo sak kancamu melakukan ibadah nyembah sing kami sembah. Ini ditawari ngoten. Ya, kados kula saniki barang-barang akhirnya pengajian di selawatan yang umpama nang gereja. Terus gantian nanti setahun berikutnya kono nang masjid. Gelem apa ora? Nabi tidak menjawab langsung sampai Allah kemudian menurunkan wahyunya. Qul, katakan hai Muhammad. Terus itu dawuh saking Gusti Allah, hai Muhammad, katakan pada orang-orang kafir. Ya ayyuhal kafir. Dan ungkapan lisannya itu halus. Jadi jangan salah paham asyiddah wal kufar itu keras dalam arti berlaku keras terhadap orang lain, melakukan kekerasan. Bahkan pangandikan lisan juga tumindakipun Nabi kalian para sahabat datang tiyang kafir halus. Ya ayyuha niku ngendikanipun sing ngertos bahasa Arab niku kalimat sapaan yang halus dan menghormati pihak lain. Maka justru kula pansami ingkang iman ingkang tauhid menika ya dididik untuk menghormati siapapun senaosa menika benten agami keyakinanipun. Sampai pada ucapan lisan, ucapan yang tidak menyakiti hati. Bahkan Nabi sampai ngendika, jangan engkau cela sesembahan-sesembahan mereka selain Allah. Sebab mereka akan ganti mencela Allah tanpa dasar ilmu. Boten paham kok. Terus pangandikan lisan niku ngantos pun jadi agar tetap menghormati pihak lain. Dan buktinya ayat ini Nabi diperintah, Nabi dipun dawuhi anggenipun berkomunikasi secara lisan dengan kualitas pembicaraan yang menghormati lawan bicara. Ya ayyuhal kafirun, wahai orang-orang kafir. Ya. La a'budu ma ta'budun. Aku tidak akan menyembah Tuhan yang kamu sembah. Wala ana abidu ma'abadun. Aku bukan penyembah Tuhan yang kalian sembah. Kalian pun bukan menyembah Tuhan yang aku sembah. Sampai pada akhirnya lakum dinukum wal bagimu agamamu, bagimu agamamu. Toleransi sing terus niku saling menghormati agama dan keyakinannya. Jadi mboten malah mencampur aduk ya keyakinan dan ritual peribadatan yang nyata-nyata menika berbeda. Nah, nika kedah kula sami pahami tuntunan agama itu ngoten ya, dan itu yang semestinya kita praktekkan dalam bertoleransi. Ya, silakan orang punya keyakinan orang sah dia Allah, tidak perlu kemudian napa menika dicampur aduk juga. Silakan dengan keyakinannya melakukan keyakinannya, kita pun juga jangan dihalang-halangi untuk melaksanakan apa yang menjadi keyakinan kita. Terus kalau sampai mengusik apa yang menjadi keyakinan ya pihak lain itu malah sing jenenge orang toleransi. Nah, saat ini yang memberi berita tentang TWK, tes wawasan kebangsaan aja mlebu KPK gitu. Umpami sing nganggo jilbab itu dianggap tidak toleran. Ini malah jenenge sing toleran itu sinten? Kita muslim niku kewajiban yang muslimah menggunakan jilbab kok melaksanakan dianggap tidak toleransi. Untuk keyakinan kita sendiri, sebagaimana kita juga menghormati orang lain yang melaksanakan keyakinan agamanya, dan itu dijamin oleh undang-undang ngoten ya. Dan selama ini tidak menimbulkan masalah. Nah, sehingga itu kita budi melakukan koreksi supaya ya terjamin kehidupan bersama-sama sing
napa menika heterogen sing napa mboten sami sing majemuk menika, dan kita mendapati keteladanan luar biasa dari Nabi dan para sahabat nalika kemudian tinggal di Madinah. Niku kan campur-campur ora wong Islam kabeh. Ya, tetapi tatkala Islam kemudian dipraktekkan dengan benar dan utuh, niku bisa mewujudkan kehidupan yang harmonis. Itu luar biasa. Okay. Dan itu kalau diceritakan itu tuh, terus pun yang Nabi menika hijrah dari Mekah datang Madinah menika, ya, yang pertama kali sing dibangun yang Nabi niku napa? Bangun rumah napa bangun masjid? Masjid. Okay. Kira-kira datang teng sampean langsung bangun masjid Al-Ikhlas gitu. Orang bangun masjid. Dan dari masjid inilah kemudian dibina masyarakat dengan nilai-nilai kemasjidan sehingga mereka bisa membangun masyarakat yang lajeng dikenal di Madinah Al-Munawwarah, ya, kota yang bercahaya karena akhlak Islam yang luar biasa. Saking masjid ini kemudian kita akan perbaiki ya tata kehidupan sosial. Anggenipun bebrayan kalih kathah tiyang menika nggih pun mulai dari masjid. Niki napa sepindah asyidda alal kufar, kokoh teguh dalam memegang prinsip akidah keyakinannya. Ning supados saged kokoh teguh anggenipun iman, anggenipun berakidah, anggenipun bertauhid menika iku Bapak jamaah rahimakumullah saestu menika mbetahaken ilmu. Sakjane pun kula rasaken sakniki jam 8.17 iki rampungnya jam pinten aja. Mereka ngeliat pelakunya kalau derek mungkin sepadan jenengan ngertos kira-kira rampungin jam 5. Kalau isi sedilong desaket suwe yo sok. Nah, jam pinten Pak kalau tak derek. Saniki jam 8 langkung 18. Diparingi wekdal mungkin jam pinten? Jam 9 kira tanya jawab. Nggih, kira seprapat ngoten. Nggih. Kan pundi niku wae ya sudah. Supados saged kokoh teguh memegang prinsip akidah keimanan menika mbetahaken ilmu. Nggih, mbetahaken. Leres bilih kula pansami sebelum keberadaannya di dunia, dereng lahir ceprot teng alam donya menika tasih wonten alam rahim. Niku kabeh saben-saben kita menika sampun pinaringan potensi iman. Ingkang pun sebat wonten Quran menika sebagai fitrah. Potensi bertauhid, potensi untuk beriman yang disebut dengan fitrah. Ya, ayat 172 surat Al-A'raf, surat ke-7 ayat 172, ayat 30 surat Ad-Dum, hadis sahih riwayat Bukhari Muslim. Niku setiap orang saben manungsa niku janipun sudah pinaringan potensi untuk iman dhateng Gusti Allah. Niku ingkang pun sebab fitrah. Maka Nabi anggenipun menegaskan kullu mauludin yuladu ala fitrah. Setiap bayi yang lahir itu dalam keadaan fitrah. Fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisani. Maka bapak ibunya lah yang menjadikan dia Yahudi, Nasrani atau Majusi. Ya, lahir mereka pun sudah cenderung kepada tauhid, tapi dia mengalami proses tumbuh dan berkembang. Begitu bayi lahir, dia kan terus tumbuh tambah nih. Nah, ada lingkungan yang memberikan pengaruh. Lingkungan pertama kali yaitu yang sepuhipun, maka Nabi menyebut fa'abawahu, maka bapak ibunya lah yang menjadikan dia Yahudi, Nasrani atau Majusi. Pengaruh dari lingkungan ini yang bisa merubah fitrahnya terus menggok buatan bertauhid lagi saja. Dan ini tugas sopan sami janipun jagi tauhid kalau mau potensi tauhid untuk ya potensi dasar untuk bertauhid yang pun sebat fitrah kalau mau. Nah karena mereka berupa potensi ini pun bahasanya batul mereka modal atau untuk pelaku bisnis modal. Ya, modal ini kan harus dilakukan dari usaha itu so tambah ini lah betul. Saged boten nggih. Jenengan nek diparing modal ora apa-apane terus tambah dhewe mboten. Boten. Harus dilakukan dari usaha ngoten. Potensi juga begitu. Nggih. Kula pansami niku sedaya diparingi potensi
potensi kecerdasan, potensi berpikir. Nek Indonesia nek ora tau dilatih berpikir itu terus dadi pinter dhewe napa mboten? Nggih mboten. Begitu pula potensi iman. Sampun diparingi potensi beriman, potensi bertauhid. Nek ora dikapak-kapake yo ora terus tambah dhewe kuat dhewe mboten. Sehingga menapa mbetahaken perlakuan, mbetahaken stimulasi rangsangan sehingga potensi menika bertumbuh, bertambah, semakin menguat sampai pada kesimpulan. Jadi yang kula sebut agar iman itu kokoh, tauhid itu ya kuat, kita bisa memegang teguh keyakinan kalau saestu bertahan ilmu. Karena ilmu ini menjadi unsur yang dibutuhkan untuk memberikan perlakuan terhadap potensi iman kalau. Maka Allah Subhanahu wa taala anggenipun ngendika ya supados kula sami ngginakaken wekdal menika nggih sesuai jatah yuswa piyambak-piyambak. Niku diungkapkan iman itu dalam bentuk kata kerja. Tepatipun di dalam surat Al-Asr niku wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Amanu itu bentuknya fi'il kata kerja. Terus ringesipun ayat-ayat dalam surat Al-Asr menika kan Allah bersumpah dengan waktu yang maknanya menjelaskan pentingipun perkawis wekdal sehingga dawuhipun supados kula sami purun ngatosaken wekdal. Nek mboten purun ngatosaken wekdal maka mesti mlebet kahanan ingkang rugi. Nek ngatosaken wekdal menika kados pundi ayat 3 menjadi jawaban. Memperhatikan waktu itu berkaitan dengan pemanfaatan waktu, bukan panjang dan pendeknya waktu. Ya, sehingga itu tampak jelas pada ayat yang ketiga amanu wa amilu wa tawassaw pakai fi'il kata kerja. Maka yang disampaikan kerja apa yang dilakukan dalam waktu yang diberikan oleh Allah. Ini yang nemtokaken yang sangat menentukan apakah kita menjadi beruntung atau merugi. Nah, berarti ayat 3 menika menjadi arahan kagem kula sami kados pundi ngginakaken wekdal, bagaimana kita menggunakan waktu. Nah, waktu menika sesuai jatah yuswa kula sami, jatah usia masing-masing kita. Digunakan untuk apa saja? Ayat 3 memberikan arahan 1 amanu, 2 amilus sholihat, 3 watawassaw bil haq, 4 watawassaw bis sabr. Amanu harus digunakan waktu itu untuk beriman. Allah menggunakan kata kerja aman berarti ada kerja beriman, proses beriman yang terjadi. Proses beriman ini salah setunggal ingkang sangat nempaken menika adalah ilmu. Aktivitas berilmu, aktivitas sinau supados ya menguatkan potensi iman kula sami kala wau meningkat sampai pada kesempurnaannya. Iman sing sempurna menika kados pundi ayat kang 11 surat Al-Hujurat Allah ngendika innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi tsumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sholihin. Sejatosipun tiyang ingkang saestu iman sempurna imannya menika adalah alladzina amanu billahi wa rasulihi. Disebut lagi di sini dalam bentuk kata kerja beriman pada Allah dan Rasulnya. Dia melakukan proses beriman. Proses beriman mereka sampai ada keadaan ngantos wonten setunggal kahanan tumalam yartabu. Sampai tidak ada keraguan-raguan lagi. Yakin saestu boten ragu. Lah itu tentu kemauan mutakan ilmu. Karena itu pula Allah Subhanahu wa taala dawuh ya di ayat yang ke-19 surat Muhammad itu fa'lam annahu la ilaha illallah. Maka ketahuilah bahwa sungguh tidak ada ilah kecuali Allah. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, kita menika saged yakin saestu la ilaha illallah mboten wonten ilah pangeran ingkang leres kita sembah kita ibadah kejawi namung Gusti Allah. Niku saged mantep saestu kalau ada proses berilmu yang kita jalani.
kalau kita benar-benar purun sinau, purun ngaji ngeten iki harus menjadi hal yang kita diselake waktu ini, ya, sungguh-sungguh dalam mempelajarinya, maka kita akan sampai pada keyakinan kuat yang tidak lagi tercampur dengan keraguan. Terus apa yang diajarkan kepada kita dalam bentuk kalimat tauhid, kalimat iman la ilaha illallah, niku kan wonten makna leres mboten. Niku kan bukan napa niki pangandikan atau lafal yang tidak bermakna, ning wonten maknane to nggih. La ilaha illallah. Ben ngertos maknane kados pun nggih disinau. Ketika kita memahami maknanya, itu akan menguatkan keyakinan kita terhadap kalimat la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang kita sembah, kita ibadahi, kita taati, kita cintai kecuali Allah. Artosipun napa sampun maos la ilaha illallah dengan makna yang benar, dengan pemahaman yang tepat, niku kedahipun onone wong manut kalih Gusti Allah. Terus napa mboten? Lah kok wonten tiyang niku maos kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah. Malah orang mung sepisan sepindho ngantos ping 1000, ping 10.000 ning kok salat kuwi ora. Wonten mboten? Jadi bagaimana mungkin leres pangandikanipun kula wau? Karena ternyata maknanya tidak dipahami sebab nek la ilaha illallah kedah manut dhateng Gusti Allah. Nek Gusti Allah dawuh nggih pun tampi dipun lampahi. Kula pansam menika kan abdinipun Gusti Allah langsung. Jenengan nate ngertosaken abdi dalem teng kraton. Abdi dalem niku nate ngeyel kalih sultan apa kalih pahlawan nate ngeyel wonten apa? Wonten sing bantah apa? Nek didhawuhi kira manut apa mboten? Terus pundi manut mboten? Nek didhawuhi sultan niku abdi dalem kraton niku manut apa mboten? Wonten demo abdi dalem niku dereng. Abdi niku manut. Kula pansam menika abdinipun sinten? Gusti Allah. Tidak ada pilihan yang lain kecuali menerima, melaksanakan. Niki nek purun kita menika diakui sebagai abdine Gusti Allah. Lah nek karo Gusti Allah ra manut iki jane abdine sinten iki. Menyangkut kemudian kula pansam kita introspeksi. Nah ini kalau kemudian kita sinau, kita akan sampai pada keyakinan penuh. Malam nyata. Nah yakin saestu wonten lebet mana, maka mboten mungkin kok mandeg ning ati tidak. Pasti akan mendorong kita melakukan tindakan taat. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Wong niku mantep, niku nganggo banget, niku ora kok semendel mawon. Dia pasti akan membuktikan keyakinannya itu dalam bentuk tindakan patuh kepada siapa yang dia yakini itu. Dan kepatuhan itu dengan kualitas terbaik yang bisa dilakukan. Tenanan nanggenipun manut, maka disebut wajah jihad. Jihad itu betul mesti mengerahkan segala kemampuan. Terus tenanan itu nggak tersakan mutu kualitasnya. Ini jadinya kita sinau itu akeh sinau. Iku ngendikake masalah iman. Wujud iman itu dalam bentuk kepatuhan dengan kualitas ketaatan yang terbaik yang kita bisa lakukan. Atau sih pun bentuk ketaatan, kepatuhan, ibadah, amal kasaina niku ora sak-sake. Lek nglakoni amal niku ora sing penting dilakoni, tetapi kados pundi anggenipun nglampahi. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ayat kali ini surat Al-Qur'an. Allah yang telah menciptakan kematian dan kehidupan itu pun yang mengatakan perkawis obat. Antara kehidupan dan kematian itu kesempatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kesempatan kagem napa? Menguji kula sami. Liyabluwakum untuk menguji kalian. Bapak Ibu jamaah rahimahullah, monggo pun penggalih sak menika kita berada di dalam wilayah ujian itu. Sejak kita dilahirkan, tepatnya ketika sudah kena taklif syar'i, sudah mukallaf, ya,
sudah akil balik, sampai nanti datangnya ajal, ini kesempatan untuk menguji kula pansami sing diuji napa nih ayyukum ahsanu amalah, siapa di antara kalian yang paling baik amalnya. Nek lahir sampun lewat, kita sudah menjalani wekdal niku. Orang ngerti niku pun neng tengah napa rada minggir nyelaki ajal mboten terus. Orang sing ngerti ajal itu nggih. Mboten wonten. Tapi pasti itu terjadi dan tidak bisa dihindari. Harap melahirkan pertinggi mboten saged. Innal mautal ladzina tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, ayat 8 surat Al-Jumu'ah. Sesungguhnya kematian yang kamu berusaha lari darinya, fa innahu mulaqikum, pasti dia akan menemui. Arab mendelik walaupun fi burujim musyayyada, meskipun kamu bersembunyi di balik benteng yang tinggi lagi kokoh, mboten saged. Diundur waktu ning nggih mboten saged. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, tidak bisa diundurkan waktunya, dijoki ora iso. Dan kita tidak tahu penutup usia kita kados pundi sampeyan. Monggo jeneng Nabi lan ngendika ingkang nemtokaken samangke bagian penutupnya, innamal a'malu bil khawatim. Sesungguhnya amal seseorang kan ditentukan pada bagian penutupnya. Sehingga kita menutup ngaji-ngaji supados pinaringan husnul khotimah, penutup usia. Nah ini pentingipun kita saestu anggenipun sinau supados imannya tambah mantap, lalu muncul dalam bentuk tindakan taat dengan kualitas terbaik yang kita bisa. Ini jalan terakhir pun sangat panjang karena kualitas seperti apa dan buktinya kados pundi amal-amal itu harus memenuhi kualitas yang itu. Setunggal contoh kemawon pilih nindake dawuh ning kok mboten gatosaken mutu kualitasipun niku saestu mboten pun tampil. Niki kagem koreksi kita masing-masing, tidak untuk menyerang, mencela, menghina pihak lain. Dalam konteks dakwah wong nek dereng mantep niku dibombong supados seneng terus kemudian dimotivasi. Tapi untuk koreksi pribadi kula pansami harus memahami kedahipun kados. Maksudnya pun nek kita manggiti yang terus salate dereng leres tasih ya beberapa bagian dari syarat rukun belum terpenuhi. Neng lagi sinau sholat mboten sah diolok, mboten sah dielek-elek. Neng dibombong sholat riyen. Nah niku dakwah sepatu seneng duwe. Nek pun seneng mungkin kalau diajari sithik-sithik, tambah sithik-sithik sepatu tambah sempurna. Neng nek awake dhewe niku sudah bertahun-tahun dadi wong Islam. Kedahipun kalih sinau ben tambah kualitasipun, sebab kalau tidak peduli dengan mutu kualitas anggenipun nindak ibadah amal kasainan niku kita khawatir nek boten pun tampil anggenipun kita nglampahi dawuh. Contoh niku nanti kalau tentang ada di kitab Umdatul Ahkam. Kitab menika isinipun hadis-hadis riwayat Bukhari Muslim berkaitan dengan persoalan fikih. Nanti teng masjid terus wonten tiyang niku mlebet masjid nindaki salat kalih rakaat. Iki kemudian dengan tasih kemutan dengan kulaturkan hadis ini. Salat 2 rakaat dilakukan dengan cepat sekali. Cepat banget nindaki salat 2 rakaat. Selesai nindaki salat terus nyelaki Nabi. Nabi kemudian mengatakan, ulangi salatmu fa innaka lam tusolli. Kowe durung salat. Terus orang itu baleni salatnya, mengulangi sholatnya 2 rakaat lagi dan caranya juga cepat banget. Rampung sholat nyalain yang Nabi malih. Untuk kedua kali Nabi tasih dawuh. Balenono lemu sholat, fa innaka lam tusolli, kowe iki durung sholat. Dilakoni melih untuk yang ketiga kali sholat melih 2 rakaat dengan cara yang sangat cepat. Selesai nyalain yang Nabi malih. Untuk ketiga kali di Nabi tasih dawuh bale nomor lemu sholat fa inna kalam tusolli kowe iki durung sholat. Nah, walaupun ping 3 niku terus mengerso dateng di Nabi nun sawu kok kan bale keras niku napa wonten sing klantu saking sholat kula niku. Nabi kemudian nembe dawuh kowe nek sholat kok ora kesusu kaya ngono. Sholat niku sing tenang ingkang tumakninah. Maka para ulama fikih kemudian merumuskan tumakninah itu termasuk rukun sholat.
Napa menika rukun itu bagian dari satu amal atau ibadah yang kalau ditinggalkan atau tidak dilakukan maka menghilangkan keabsahan amal kalau tahu. Jadi wong sholat kok mboten tumakninah niku salate ora sah. Buktine yen Nabi kula dawuh pakin nakal sholat kowe durung sholat padahal pun nglakoni sholat. Ning Nabi lan ngendika kowe durung sholat baleni. Ini menunjukkan apa? Nek nindakake amalan kok mboten ngatosaken mutunya, kualitasnya mboten dipun tampi. Siam nggih sami, haji nggih sami, zakat nggih sami, sedaya menika kedah memenuhi mutu kualitas yang telah ditetapkan. Lah supados saged nindakake amalan ketaatan, amal kasainan, ibadah sesuai dengan mutu kualitas yang ditetapkan, nak kula pansani kedah ngerti ilmu ning leres mboten. Ben ngerti ilmu ning nggih kedah sinau. Sinau nggih ngaji kados ngeten bagian dari upaya kita untuk belajar nek salat itu kedai kados pundi, nek poso kudune kaya apa, maca Quran kados pundi, nek ndonga kepiye dan seterusnya. Maka gunakan waktu, wekdal yuswa umur pansami nggo sinau, nggo ngamalki, nggo berbagi, nggo nulungi dan seterusnya. Sibukkan dengan kebaikan. Bapak itu pulau pansami kan dibatasi oleh waktu dan tempat, gitu. Tempat pun kita ngalam dunia, wekdalipun sesuai dengan yuswa pulau panjenengan sami. Terus mangke nek pun wekdalipun telas, alias sudah tilar dunia, akan dimintai pertanggungjawaban berkaitan dengan tugas yang harus kita kerjakan. Terus mungkin dibiji ini kok berdasarkan amalan pun terus bener. Tang dunia kemauan jenengan biji wong liya niku dasare napa? Amalane tadi. Umpami jenengan nyebat wong niki sae, wong niki mboten sae niku dasare napa? Dasare napa, Pak? Ki wong apik wong elek niku dasare yang paling biji. Napa dasare? Amal. Terus nggih. Maka nek pengen dadi wong apik nggih diapike amale. Nek mboten ngapike amale nggih mesti dadi wong elek. Dan kualitas amal niku nemtokaken nilai yang kita dapatkan dan manfaat yang akan kita peroleh. Bahkan menurut saya wong niku nek wong apik tenanan, hakikatnya dia tidak pernah mengalami kematian. Wong apik niku senaosa yuswane teng alam donya menika terbatas umpama 40 tahun pun sedo niku saged dados kaya ora mati, tidak pernah meninggal dunia karena baiknya amalan yang dilakukan. Nek wong niku nek elek perilaku niki, amalan niku elek, umur dawa niku kaya ora dianggep ono. Malah nek mati disyukurke nggih. Tapi orang yang baik, orang yang soleh, manfaatnya luas, mereka walaupun sudah meninggal dunia, kaya-kaya orang tahu situ. Orang-orang soleh, para ulama terdahulu, suami ya mungkin hanya sampai 40 tahun, 30 tahun sudah meninggal dunia, tapi terus dikandaki perilakunya, amalnya, diajarkan ilmunya, seolah-olah kok belum pernah meninggal dunia, kaya-kaya kok isih ono. Nah, maka ini keberkahan usia karena amal baik yang dilakukan. Nah, saya itu menggoblokkan sami menika saestu dados akan perkawis menika. Menyibukkan diri dengan amal kebaikan ngantos ora ana wektu ora kober nindakake amal ya kejelekan. Sebisa mungkin. Dan itu nanti akan berpengaruh terhadap kuatnya iman, keyakinan, akidah, tauhid kula panjenengan. Buat saniki yang kalkulasi Ruhama ubainahum. Ya umatipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW yang sepindah keluar kokoh iman akidahnya. Yang kedua, ruhama ubainahum, saling berkasih sayang di antara mereka. Itu adalah praktek kehidupan sosial. Ya, umatipun Nabi Muhammad SAW kehidupan yang mewujudkan persaudaraan, mewujudkan pasederekan nalika bebrayan kalian kakak tiga. Sehingga yang tanpa ada kasih sayang, welas asih.
ayat sedoso surat Al-Hujurat, surat yang keempat.